So go̱o̱rɛ jɛ ba kuën yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdun kɛ jɛ wä nɛnɛ ruacnikun cikɛ cop kä kɛ guam ci bär. Kä cikɛ cop kä kɔn diaal kɔn gat te pay ben. Mɛn nhiam mɛn go̱o̱rɛ lat yɛ yɛn itin te kä America gua wä nɛnɛ kiɛ män. Ji̱n ciek kɛ nhiam guayɛ lɔŋ gua ɛn wä nɛnɛ mi tëëk mi ci liŋ kɛ kui̱ ran. Instead of bu jiɛn bu lan ni jɛ. Nyi muɔr dɔŋ kä kui̱ ran. Mi nhɔk yɛ lɔŋ ji̱ ram ruac. Luɔt rɔɔdu ko̱n ɛn di ram mɔn di yɛ thiec di yɛ go̱r bi confirm kɛ jɛ mɛ ca lat. Cɛ lat la thok wal kɛn ɛ lat. Yɛn cia ruacni ŋuan cia kɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ da̱a̱k kɔn i̱ dee ci ben. Ɣöö kɛ nɛy ti ma̱a̱th kuani, kɛ nɛy ti la pek ni kɛn gua̱th ŋa̱r ti wäkɛ thi̱n, kɛ nɛy ti la pek gua̱c ci go̱o̱r döny thi̱n, kɛ nɛy ti rueni män, tekɛ gaat diaal. La ruany ti tɔ̱ cia kɛ lat kɛ gua̱m ci bär. But thilɛ ram loc yɛ kɛ guic ni yɛ wä nɛnɛ kɛ yɛn dee yɛn car la yɛn dee yɛn guic nɛnɛ te thuɔk thi̱n wal thilɛ thuɔk thi̱n. Gaat ti lat yɛn kɛ ni wal ca tin män ti lat yɛn ni wal ca kɛ ruet kɛ tin ci kɛn päl. Gaat ti lat yɛn ca dap. Kuacä jɛ mɛ ci kɛn päl kɛ. I don't know. Wal yɛn kɛ wa nöŋ thi̱n gaat ŋäc kɛ yɛn. Tëë kɛl go̱o̱rä bä ku lar yɛ lɔ̱ŋ. A lar raan ɣöö mi gui̱i̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bi ŋa̱c kɛ jɛ ti kɛ confidence kä ti kɛ mi ŋääthi. Kɛ riwdun ŋuan ca leny ni ji̱ Africa kɛ ruac. Ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä duɔ̱ɔ̱p jak yɛ kɛ ruac ɛ jɛn police dun ɛ te wi̱c ɛ gɔaa la kä Africa la na nyieny. La mi ci raan ciɛ guir kiɛ ciek mi ciɛ guir ciɛ kueth. Mi ca jek yɛn jɛ ciek ɛmɔ bia dhil nyieny. Bia rɔ moc buɔ̱ɔ̱ŋ. Bia rɔ kac mi kɛ wun mi cikɛ rom bikɛ nyieny kɛ tädiɛn. Wec ɛ guac ɛ pay raan ci kueth rɛ ci nɛn kä parking lot ci bi nyieny kɛ jɛ. Mi nyieny kɛ jɛ ŋäc ni jɛ moc in rɔ riɛk. Ɛ thil köör ɛmɛ cɛ jakä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jakä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac mi di̱i̱t mi ci wi̱cdɛ ci lek thi̱n. Guir yɛ rɔɔdun kärɔ̱. Guir yɛn kɛ mɛn gua̱a̱r mɛn kɛn ŋa̱n ti ci ben wi̱c ɛ gua̱a̱. Kɛl ɛ no̱o̱ŋ kä live walɛ. Ma go̱o̱rɛ bä yɛ bä la duundun kɛ jɛ. Cɛ na jiök ɣöö nɛnɛ yɛn, ji̱n mak tëëkɛ wun wial mak mɛ a ciöt yiɛn ca yian duëël ca käp kɛ kɔŋ. I̱ ca käp kɛ kɔŋ i̱ ca yiɛn kumɛ. Ruacdun ɛmɔ ca liŋ. Kɛl mi go̱o̱rɛ bä lat yɛ, cɛ rɔ bä lat yɛ. Cɛn bi wä nɛnɛ ɛn a ram tɛnɛ, ɛ ram tɛnɛ, ɛ ram cia mɛth kɔŋ, ɛ ram la mɛth kɔŋ. Cɛn a go̱o̱rɛ bä lat yɛ. Because ruacnikun, there's too much. Kɔ la ran thok, la ran kac ciɛ gat tɔt. Cia cop wä nɛ cia lat ɔ mak tëëkɛ män diɔ̱k ti cɛ ruet, tëë män ŋuan cɛ ruet. Kuacɛ kɛ ci kɛn päl mɛ tɛ kä ciɛn kɛ nyuuth ɛn nɛ kan kɛn män. La yɛn duŋ dee yɛn run lɛ luɔth kä run te yɛn thi̱n kɛ yɛn män dit. Ɛn ɣöö cia dak yɛn cɔwdu cä lun ɣöö nɛnɛ bi wä ruac ɛlɔ̱ŋ. Cä lun ɣöö nɛnɛ bi pek mi laarɛ. Ɛn wut ɛmɛ bä rɔ lat yɛ walɛ. Most of time la liɛŋä ni ŋuak cä na go̱o̱rä nɛnɛ bä duɔr ba lar. Nhɔakä ni liɛŋdiɛn. But walɛ mi cia cop go̱o̱r nɛnɛ tëë maŋ mi ca yiɛn kɛ kɔaŋ. Ɛn ta̱a̱ ri thul biɛlɛ tɛ ta̱a̱ nyuur thin kanɛ yiɛn. Thilɛ ciötdä mi ca yiɛn kä. La kɔaŋ kui̱ yɛn lar ɔ. Ka̱n mɛn tuɔɔk ni jɛ bä kulɛ pälɛ jɛ. Diɛ nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r yɛn ɛ ba bä lat yɛ bä yɛ ben jiök nɛn ɛn kɔaŋ ka̱n mɛn ma̱a̱n ni jɛ. Ɛ bä kulɛ pälɛ jɛ. Diɛ jɛn go̱o̱r yɛn liɛŋdɛ walɛ mi jak yɛ ko̱ bia com ni kä lɛpɛ lɛ mɔ tëëk ɛ maŋ mi ca yiɛn. La kɔaŋ kui̱ yɛn lan puɔ̱ny ɛmɛ tukdɛ kɛ jɛ ba kulɛ bä kulɛ pälɛ jɛ kiɛ ba lɛ kɔn käm ni kɛ jɛ ka̱n ɛ tuɔɔk. So ko̱n a go̱o̱ri jɛ ba nyuɔth yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdun kɛ jɛ ɛn kɔaŋ cɛn a math. Lan nɛy diaal tin kɔn tin tekä ti la wä gua̱th ŋa̱a̱rɛ mi ci wä ni nhɔk kɛn do̱riɛn ni kɛ gua̱a̱p bä nɛy tin nhɔk nɛy rɔɔda ci kɛn da̱a̱ wä gua̱th ŋa̱a̱rɛ kun. Because yɛn mi lat kɛ ran kä mi gua̱a̱ la ran a guic la mi jiɛk. Instead of di yɛn ben guic ni nɛy la ti jiɛk ci nɛy jak ɣän bi nɛy wä gua̱th ŋa̱r kɔn diaal bi nɛy döny bi na duth bi lɔny na tɛth bi na ŋa̱r. Ɛ kɛn te nhiam dɔ kɛn lɛl ŋo guic yɛn kɛ la kui̱c kɛn ŋɔak. Ɛ yɛn thilɛ kɛ plan, thilɛ mi lät kɛn, thilɛ kɛ car, thilɛ kɛ plan at all. Kɛ wä na gua̱th ŋa̱r kun juɔc kɛ buɔl kun döny na tɛth lɔc nath. So cia na guic la kɛ useless ni te na gua̱th thilɛ mi lät kɛ. La tha̱a̱ŋ nath kui̱ yɛn kɛ. Ta̱a̱ nath ci kɛn bä kä America gua̱a̱k ko̱n ɛn ɛ cikɛ cuc gua̱a̱th tekɛ thi̱n. A raan raan kɔn a thiec ɛ gua̱a̱th ram ɛ ram tetdɛ. Kɛn nhiam ɣöö nɛnɛ biɛn wa ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ŋak tënɛ, ŋak tënɛ. Tha̱a̱ŋ nath bäkɛ wi̱c ɛ gua̱a̱. Kɛ kui̱ life ɛ dan kɛ ɣöö tëk ran ji̱n di̱t ni jɛn. Ci ran bä gua̱a̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ ben go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r. La ŋäc ram mi ta̱a̱ cieŋ a rɔɔdɛ kɛ jɛ. So ba lat yɛ lɔ̱ŋ walɛ yɛn män ti te kä America yɛn diaal ti ruac kɛ kui̱dä tëëkɛ mak mi tëëkɛ män jɛ ruet ciek ca ruet ɔ ŋak ca ruet ɛ ŋa nööŋ kɛ. Just mi ti kɛ proof nööŋ kɛ kɛ na. You guys talk too much. Ŋu cia luäŋ ni gatkun bä rɔɔdiɛn dɔ. Instead of bia ben diɛɛr kɛ kɔn i̱ dit ben i̱ la wuni dit ti ci dit ti ŋäc tëëkɛ tëëkɛ kɛ. Ŋäc raan ɛ dee wä kä mi jiääk dit raan ɛ dee wä mi gua̱a̱dɛ. Ŋäc raan ɛ. Instead of nɛnɛ cia gatkun tin bä rɔɔdiɛn kä rɔɔdiɛn tin cieŋ rɔɔdiɛn jiäk tin kɔŋ ni duaŋ ni cia kɛ päl. Cia ben cok ni kɛ nɛnɛ kuoth yɛn nɛy. A raan kɔn diɛɛr yɛn kɛ rɔɔdɛ kɛ nɛn bi kulɔ diɛɛr kɛ ram dɔ̱ŋ. So ba raar walɛ kɔ lat ni yɛ kɔ yɛn. Level cia cop thin level jiäk. But thilɛ time kɔ bä ciötkun bä kɛ kuɛn kɛ ba lar ji̱n ŋak ji̱n ŋak ŋäcni rɔɔdu mi ci lat kɛ kui̱dä mɔ. Thiecä nhɔakä jɛ bi ruac kɛ ji̱ ba lat ji̱. Mi thuɔ̱k ba kuɛn ji̱ ba explain. Mi kɛ gaat ŋuan gaat dhieec kiɛ gaat da̱a̱n diɔ̱k kiɛ gaat da̱a̱n ŋuan lat ji̱ dap ci makɛ dap tɔ̱nɛ no̱o̱nɛ kɛ bä. Nhɔakä yɛ kɛ gaat kɛ bäkɛ luäk. Mi yɛri nɛnɛ yɛri ni makɛ ba wä makɛ tëëkɛ män ŋuan go̱o̱rɛ tëëkɛ gaat ŋuan go̱o̱rɛ jɛn duɔ̱p mɔni jɛn ɛ reason kä ji̱. Bi rɔ luäk kɛ jɛ bi lɔcdu tɛth, okay, do it. Ja̱ŋ lɔcdu kä tɛth kɛ jɛ. A wäni kä wuni kun. La Kuoth cɛ luäk wi̱c ɛ guɔ la nɛnɛ ca wum ran pi̱m bɛ la lo̱ny bɛ la wiɛ. Thilɛ yɛ kui̱ yɛn buɔt. Kɔ cäŋ kɔth ran kɔth kä la wiɛ kä yɛ la cɛ buɔt di̱t cɛ nɛn cäŋ puɔ̱ny kɔth mɔ warɛ mɛ kɔ ci yɛn nyieny kɛ rɔɔdun. Duŋ la yɛn nyieny kɛ rɔɔdun bia ŋa̱c nɛnɛ ko̱r tëëdɛ ci yɛn da̱k gui̱r kɛ yɛn gui̱r di̱t mɔ. Bi yɛn cop kɛ kuoth yɛn nɛy. That's too much. A walɛ cä silent break kɛ guam ci bɛ rɔl mɔ cakɛ rɔm kɛ 2 years ruac yɛn lat yɛn ti jiɛk. Te kuën ci amɛ nɛn thi̱n kɛ tɛm bɛrɛ mɛ kɛ liw. Thilɛ kuën. Kap rɔɔd cuɔ̱ŋ kɛ ruacnikun. Kɛ you guys talk too much, lat yɛn mi thil mi nonsense mi thil luɔt. Ɔ wä na ŋa̱r ŋa̱r gua̱ ŋa̱r cia guic la wä nɛnɛ kɛ nani di thil luɔt ni di. Dun ni kɛn baaŋ kui̱c kɛn mɛ bäkɛ kä America. Liɛl lim ni na. Tha̱a̱ŋ dun te run ti 20 years kɛn kɛ kɔk duel kä America. Instead of 20 years, 10 years in naŋ America kɛn kɔk duel thin. Mi can a go̱r cɛn kɔk duel thin da wä cɛn a nhɔk nɛnɛ ba lat. Cɛri kɛ rɔɔdu kɛ nhiam kɔn gui̱ny rɔɔdu kɛ nhiam instead of buk kueth ni rɔm dɔŋ. Ŋäc ran mɛ lätdɛ. Mɛ bä ran guɔ bä ran kɛ plan ti ran kɛ plan ɣɔn ɛn bä ran ŋu bä lat aguɔ. Can rɔ ran lɛ kɔn lip ɣɔn ŋu ŋa bi succeed ɣɔn ŋa ci bi succeed. Mi ran lɛ ɣɔn succeed ti ran pili yɔ, okay, that's fine. Bia ran kulɛ kueth. Ba lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdun kɛ jɛ yɛn. So the next time mi tëë mi ca lat kɛ kui̱dä gua̱a̱ ji̱ ram mɔni kui̱ jɛ wal ŋäc jɛ thiecä jɛ yɔn yɛ kɛ biɛ latdä. Kä ba luɔc ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p bä lɔcdu kɛ jɛ. Mi ŋäth ni kiɛ bu ŋäth ram mi bi cu guic la ji̱n. Bi thuɔ̱k di biɛ ŋa̱c. Ruac di̱i̱t cɛ gua̱a̱. La tëkdun lath jɛ kɛ ku focus ni yɛn lɛn a kɛ tha̱a̱ŋ ni ŋuan instead of bi focus du tha̱a̱ŋ 1 hour gui̱i̱r kɛ jɛ mɔ. Ma di yom mɛ kɛ jɛ. So jɛ ruac ma go̱o̱rä bä kuën yɛ ma kä jɛn bä kä. Cän bi luny jɔk nyɔk. Ko cɛ ŋɔŋ ko cɛ cop ko tëë maŋ mi ca yiɛn kɛ kuaŋ. Tëë maŋ mi ca käp mi ca ciöt ca yiɛn kä. Ni ti ca yiɛn kä. Tëë a cop kɛn yiɛn kɛn gatkun thiec ni gatkun ti lät kɛn kɛn. Kɔn gat ti bä kɔn mi ŋäcni mi lät ni. Ruac mi di̱i̱t thil gua̱n naŋ nathin. Ɛn cɛ na nhɔakä bä ruac bä rɔɔdɛ explain ba lat nɛn ɛn ta̱a̱nɛ ɛn ta̱a̱nɛ. La kuaŋ kui̱ la kuɛn puɔ̱nynɛ i̱ tëëkɛ maŋ mäth kuaŋ ka̱n mɛn to̱ŋ ni jɛ. Bä kulɛ päl i̱ gua̱n no̱ŋ yɛn kua liaŋ ɛ jɛ niɛn. Kä gua̱ kap kɛ thi̱n ɛ ŋɔak kɛp ɛ mɛ ŋukan thurä. So mi bakɛ bay bä lat nɛn ɛn kan mɛn math kuaŋ la cɛ rɛ cɛ liak. So cɛ nɛ nhɔk nɛn bakɛ jɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn kan mɛn go̱o̱r ba nyuɔth yɛ kɛ jɛ mɔ. Kɔ cɛ lɔcdɛ cɛ yar. Kɔ mi cum nak kɛ lɛp bɛl mɔ ŋak la mäthɛ kuaŋ ŋak kui̱cɛ mi lätdɛ, ŋak la ruetdɛ nyɛr, ruetdɛ män, a go̱o̱r män. Diɛw jɛ Dee kɛn min bä ran nyɛr dee lar ram dee lar nɛnɛ ŋak in ca go̱r ŋak, ŋak ca go̱r ŋak, ŋak ci mak go̱r ki ŋak kɛn mak go̱r. Ɛn ɣöö ci tekɛ gat. Cä lo̱n ɣöö ci tekɛ gat diɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ ca ji̱ lo̱k bä wut. Cä lo̱n ɣöö ji̱n bi ciöt wut ɣöö yar kɛ jɛ mɔ. Kɔ kɔn te kɔn ɛ dɛk. Dɛk dan ɛŋu? Ɔ cieŋ mi go̱o̱ri ni jɛ kɛn cieŋ mi go̱o̱ri ji̱ da̱a̱k kɛ kɛ. Mɛn Africa thilɛ cieŋ mi la jiɛn bɛ wut bɛ lar go̱o̱r. Bɛ ka America lɛr mɛn a go̱o̱r. Mi jɔc kɔ ci ciek ci jiök nɛnɛ ca i̱ lo̱k kiɛ cɛn a go̱o̱r bɛ te kɛɛl i̱ cä lo̱n ɔ nɛnɛ. Bɛ ji̱ wä yar kiɛ bɛ ji̱ wä lat jɔr. Rial rɔɔdun ɛ kɛ. Nyinkun ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ mi cɛ wä lɛp ben bok ɛ tekɛ yɛ kä America. Te tha̱a̱ŋ a dee kɛn liɛŋdɛ lo̱k. So chill. Päl rɔɔd piny gua̱a̱th ti thi̱n. Raar rɔɔd päl piny. Cua ji̱ nhɔk ba yɛ la̱r nyinkun. Thilɛ ciek America, ciek ŋa̱t, ciek Africa mi dee wut jiök tɛn nɛ cɛ ji̱ nhɔk kiɛ cɛ ji̱ la̱r go̱o̱r kiɛ ji̱n di ben te kutdä ciɛ dee mi liŋ. Thilɛ gua̱a̱th di nɛn thi̱n kä Africa la pocɛ. Cäŋ nhɔk ji̱ dee nyuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ ɛn thil rɔ dee bä rath thokdɛ. Gua̱a̱th mɛ lät in kɛ na teny bi raan jiök nɛn nhɔk ji̱ can wä kɛɛl. Ɛn ɣöö ci raan ɣer kiɛ cɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ bɛ wä kuran cä lo̱n ɣöö nɛnɛ bi guic ɛ go̱o̱r mäni kiɛ bi kulɔ yar nɛnɛ bɛ kulɔ thil. Sense kɛn i̱ di kɔŋ ti guic ɛ nɛnɛ ram ɛ dɔ̱ŋ dee raan go̱o̱r kiɛ ci raan dee go̱o̱r. Sometimes carɛ la wec ɛmɛ bä na thi̱n kɛ plan ɛ ci na bä thi̱n baŋ. Ri̱w tha̱a̱ŋ na dhɔ̱ŋ ci kɛn bi te gua̱a̱k ɛ 30 years, 20 years te yɛn ɛ kɛ thi̱n gua̱a̱k la cäŋ ɛn ɛ jɛ. Maybe no. Nya wuɔl ni luäk ni la thok di la lat kɛ. Tɔ cɛ bɛc alɔŋ cɛ bɛc puɔ̱ny dan ɛmɛ. Kueth kɛ dhɔl diaal di la wä gua̱th ŋa̱rä. I̱ thil kɛ luɔt kɛ go̱o̱r mään kɛ ni tɛnɛ. Kä wä kɛn wä ni kɛn kä puɔr gam ni ŋa̱rä kɛn. Kueth yɛn ani ciaŋ wäär kɛn cäŋ dɛr. Imagine bɛ kɛn ca yɛ lät duɔ̱ɔ̱r. So ɛn bä wä kä wä ma kɛ cäŋ wäl jiɛc. Ji̱n ciek ɛmɔ, ji̱n wut ɛmɔ, mi ti mi go̱o̱ri thiec kɛ kui̱dä kiɛ ti mi go̱o̱ri kɛ live mak, bi mak bi ŋa̱c mak iŋa. Bɛrkɛ bɛ thiecä. Tɛ program bä wä thi̱n duŋ Doctor Gatbel wä thiecä jiökni mak kɛ ji̱ ram tëëdɛ bä ji̱ la ta̱a̱dä. Ɛn thilɛ ciɛn wun mi mäth kɛ kuaŋ, ciɛn wun mi ca käp. Duɔ̱p lat yɛn ɛ mak ca käp ca ciöt ɛ yieen kä ka̱n män tuɔ̱ŋni jɛ kuaŋ bä kulɛ päl jɛ. Ba raar walɛ kɔ bi go̱o̱r ba bä nyuɔth yɛ gɔaa kɔ lɛ bɛl ca cop thi̱n kɔ nɛn tëë mak mi mäth kɛ kuaŋ. At least dee lat yɛ. Ɛn thil kuaŋ thilɛ DUI mi ti cäŋ jui̱k record ci dee mɛn jäŋni jɛ tëë mak ya mɛn käm ni kuaŋ ba kulɛ päl jɛ. Luak ɛn rɔɔdun kɛn nhiam bia rɛy ni kɔŋ kulɛ luak. So jɛn ɛmɛ ba raar kɛ jɛ mɔ. In ji̱ America dɔ̱ŋ bia liŋ ɛn ɛmɔ. At least lɛl liɛŋ kä ni di kɔŋ. Just mi tëë mi ci liŋ kɛ kui̱ ram dɔ̱ŋ thiec raan. Ɛn nhɔkä jɛ dee raan thiec dee lat ɛ nɛnɛ mɛmɛ thuɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Thil ba tɛc kɛ jɛ. Ɛ tëë gaat mɛnɛ, tëë gaat gua̱a̱ mɛnɛ, tëë gaat gua̱a̱ mɛnɛ. Ti cia thuɔk ti ci kui̱ ji̱ gua̱a̱ bäkɛ thi̱n ɔ kiɛ kui̱. Ci nɛ cak a ŋäcni gua̱a̱ no̱o̱ŋ yɛn kɛ thi̱n ɔ kɛn gaat. Mi kui̱ yɛ liaŋ ni nakä. Ki dap kɛ ni la nɛy. We don't know. So thank you.